Hai, kaji tini narang bagi koktang kwtal tangsa tagi cumani tongo takhoro bokhoro abo narang baginyo ang khnarina musungkha kai tinini koktang kwtal ni bumung kai kunu yabo 25 Disember do 25 Disember phano mo Christmas ni koktang ya mo kubuni ti sangsiyo abon bagi tinini koktang kwtal ni bumung ka 25 Disember pajang kai chang khnale nyaile yana bahai buting ngajani hayada 2023 ni 25 Disember enggai phamano hasoba kotor hani bsabai hani bsano aro buikure singbai singmangno tabung na singja mokolok laijak tepra sarok singbai sing sak tamo engbai kha sini dofaba thৈda kosok no tirpura haba wansungna ringya babina ringya sabai sakno ba sini lailiye bonono hino 25 Disember phanthonoi barsa laijakmang tor jeba mungsale engnai tamusa tirpura saro komornai salsa jati torjagyai pati torjagui buni sukili kongno khnawi patini teyei sakang manliya tipra sano pajak sugliye dormo teyei sakakna nayo Hindu Kristan phanangna nayo bini bumungno 25 Disember kiri laijakmang jotono thor abo jotono buni sukili Agartala wa khairima rally Kristan rongno khairinai cancel khlainai rokbo thangmanai handle bini bumungno suraksa moncho tipra sarok ngkhatar koso buni kokbanyo nglai tonglayo buni kokbanyo nglai tongo tamo ngenyo sini thinango abno hino 25 Disember tipra sarok ngbaikha kobor abo bosudu tipra esti tipra sano ngnai ta khoti toma ba Hindu toma Kristan sago habjangmang jotono soitan kaisa digi khai Happy Christmas tai kaisa digi rally ni awas dormo teibo sangna phanango patini teibo sangna phanango bini bagui da 25 Disember jisuni tuise hayung ha kotor enggai thangkapu bo minority double mantipu bo facility Kristan rokno khlaiei batil tamole mannai nung borok phajil abole nongni sensi negative hamjakma kwrui khawa positive jisu se sini sungsarni pohor bono se hino 25 Disember Kristan harok busuk develop bono nung tabuk khasik dasala sirokhai Kristan kerja borok nokhai nung mokol nugyada borok le nung hai anghaja walai borok le nung hai anghaja hinlai Hindu Kristan hinlai jawalai 25 Disember sakse norok jogbla hakor hambai tinini 25 Disember ni koktang orong paikha norok naidi tei norok rinani tapok di khoroksa share khlaile je hambai norok bagang tei koktang kwtal tubui tongo nasing tongdi nai tongdi